Mir alli werdet in sis Bild verwandlet mit immer grösserer Herrlichkeit. An ime volle Ort kann in eifache Moment zeige, was eis üsne Herze läbt. Die Titel von dem Buch het mini Aufmerksamkeit gfange wie Jesus sie. Aber nur Moment später hen sie nit andere Gschicht verzählt. Ich bin enttüscht gesi und han mich gefrogt, wie eifach Jesus falsch dargstellt werde kann. Denn het sich de überzügig nach inne gwendet. Sie wie Jesus. Elisa. Urteil nöt. Het mini eigene Awesenheit öpis vo Christus zeigt, wie Jesus zwerde, passiert nöt sofort, is ich je verwandlich. Gott formt sin Charakter eins üs, während mir üs sie ine Weg unterwerfet. Der Schrift seid, dass mir sie im Ebenbild ähnlich gemacht werdet. Punkt. Mir sind jetzt Kind vor Gott, au wenn's Werk no nöt fertig isch. Eines Tages, wenn Christus erschient, werdet mir sie wie er. Die eifache Wort hent mit neuer bedütig Naklunge. Wie Jesus sie afange mit de stille Entscheidige vom Herz. Af Beliat Wünsche studier, wie Jesus zah sie? Wie tschasch du hüt mit sie im Werk mitschaffe? Nimm dir en Moment Ziet zum Bäte.